kõikidele. Kus te läheb? Täna õhtub palju paremini. Mul on muidugi kohutavalt keeruline roll praegu. Olen täielikus ärevuses ja nii palju mehi ühe korraga. Ma loodan, et te kõik aitate ja toetate mind. Selle eksprompt esinemise juures. Mõni ikka noogutab. Sino, pane tähele. Kõike. Ei, me võime seda kõik kohe koos laulda. Praegu laulame me. Ja laulame. Jaa. Maigu, suur tomepuu, uhke ja õisi täis. Laulame kõik. Tead sa, suur tomepuu, miks sinuga vestlemas käin? Laulate minuga koos või? Ei usu seda. Pärast poole. No täna on meil siin küll nii eksperimenteerimine käib, et oi. Meil on väga ilus õhtu ja... Tüdrukud, siis ma kutsuks teid kohe tantsima. Aga tegelikult näete, üks ta on meil ju küll siin. Kaks! Järelikult meil on kokku juba kolm. Hallas meie majas, kaua meile õnne tõi, kuni torunda välja ajas, maru paiskas seegi kõi. Ei ma teadnud, et võib liiva joosta tee. Ehk siis aeg, mis saatus seadnud, teise suunda pööras see. Ma ei palu, südant süllaseks ei pea. Ma ei kurda oma valu, kui vaid sul on naerda hea. Nii ei ma teadnud, et võib liiva joosta tee. Eks siis aeg, tulge siia poole. Näete, seal on veel üks taam aknal. Ikka jälle sana mõtte peas. Ikka jälle tuhat tunnet reas. Ikka jälle hinge ees vana laud. Nagu pooleks maahil meie jaoks. Te teate seda laulu? Teie teate ka? Jüri Tomepu, teie teate ka? Pole sind ja külma kevad, valges öös ei kukku keot. Tühi linn ja tühi täna, hinges võõrad une näod. Ei ma teadnud, et võid liiva joosta tee. Ehk siis aeg, mis saatus seadud, teise suunda pööras see. Venas hallas meie majas, kaua meile tunne tõi. Kuni torundab välja ajas, maru paiskas seegi kõik. Nii ei ma teadnud, et võid liiva joosta tee. Saatus seadu, teise suunda pööras see. Ikka jälle sana mõtted peas. Ikka jälle tuhat tunnet reas. Ikka jälle hinges vana loo.
situatsioone tuleb ju ka elus ette . on perekonnainimesi ka ? Kindlasti ja võib-olla enamus isegi , jah ? No kindlasti te mõtlete siin sageli kodustele , te mõtlete oma abikaasadele , te mõtlete oma perekondadele ja kindlasti ei ole te unustanud oma pulmapäeva . ja kellel seda veel ei ole olnud , siis ma usun , et vähemalt üks kord elus on selline situatsioon ikka igaühel ees . taas löövad kellad .
Suur tänu. Kas teil on siin ka televiisor? Jaa, aeg-ajalt vaatate. Ega te täna hommikul ei juhtunud vaatama kella 7 ajal Ostankino kanali pealt BFT reklaamiklubi saadet ei juhtunud? Teie magasite sellesel kellaajal? Mina tõusin küll täna hommikul kell 5. Ma üldse ei valeta. Hommikul oli tõesti televisiooni otse saade. Ma olin seal saatejuht ja laulsin seal ka eelmist laulu ja laulsin seal ka järgmist laulu. Järgmise lauluga ma soovin teile kõikidele lihtsalt igapäevast õnne, positiivsed emotsioone ja kõike ilusat.
suurepäraselt , te olete väga-väga-väga-väga tublid . meil kipub vahepeal moonutama minema või ? jah ? üks , äkki saab seda natuke peale panna veel , seda mikrofoni lükata natuke , jah ? et ma tean , et ega Eesti meeste vahel küll kombeks ei ole omavahel tantsida . ei , aga see on jälle niisugune lugu , et on võimalik kaasa laulda . see on tegelikult jube vana lugu . kohe mõnidelt nii . ärge veel , ärge jumala pärast veel minu peale nii tehke .
see on väga õudne või ? Ei ole . Ei ole ? Jumal tänatud . Aga mis sa nii pessimistliku olemisega oled ? Ma ühe väikse palli teen teile ja natuke kallist , et läheb koju paremaks . Ma tohin ühe väikse suudluse ka teile põsele anda , sest te tillukese . Kurbi laule nüüd enam ei laula . Nõus jah ? Muidu ei tea veel , millega see lõpeb . Kohe lähme üle aga lõbusatele , no mitte lõbusatele , rõõmsatele loodele .
selle loo populaarsusega on igal juhul Eestimaa diskoteekides on selle loo väga palju austajaid ja nüüd ma loodan, et sellele laulule jäävad austajad ka siia. Roosine joostab kuru viies süüdises aru. Mõtled sulle, kui süda on küll. Ei armasta.
armastad. Mul on hea. Ja ma arvan, et me oleme ka jõudnud tänase esinemise. Suurimad tänud! Minu suurimad, suurimad tänud! Aitäh! See on väga tore. Kui me nüüd koodiga selle hono siit üles... ...tada jäi. Nii korrad puudutasid mind, ma siiski ära tutsisin. Teiseks kõik sai.
tänaseks etteasted ei ole lõppenud. Ma annaksin siin mikrofoni üle, härra. Jüri Toomepuu tänaks ka, kes Marju siia tõi. Suured tähted, ma olen. Nendele meestele ma ei tea, kas täpselt vist peab isegi mitmuses rääkima. Mul on selline tunne, kelle see idee oli. Selline, et parek teha, tulla ja esineda siin ausalt öeldes. Ega seda otsust nii väga kerge teha ei olnud. Ja mul on väga hea meel, et see põhimõtteliselt läks meil korda. Te olete kõik... Homme jälle! Ilusad, kenad, noored ja tugevad. Ja olge... sama mehised ja tasakaalukad edasi, nagu te olete olnud. Ma potentsiaalsetele kuulajatele. Iga tõmmati kahes, et te siia tulite. Hei! Tuleb tunnama siit olete, et te ole Eesti meest. Ma tahan öelda seda, mida ma olen kogu aeg rõhutanud, et mul oleks väga hea meel, kui tähendab, see oli nagu selle esinemise eeltingimuseks, et selle kontserdi taga, et ei nähtaks poliitilisi värve. Sa lausid lihtsalt tublidele Eesti sõduritele, kes on maailma kõige paremat sõdurid, eks ole? Kule, sul on kiire nüüd taga. Ega sul lõi... Ei tea, mis nipiga otsid uue mehe, aga minu mees siis kriis ka, see pallas ka. Vaatate kaugus välja kohe. Nii, see kolmas võim riitud. Soosaar! Jaa! Abikaaseinik! Väiksed filmid rikki! Käisime söökas vahel, sõime nüüd jää. Mis te muidu pole? Mis te muidu teete seal? Mis te muidu teete seal? Ema läks ära, jah? Pärnumaa. Rakku. Käis seal, jah. See veel oli. Ma ei üksi. Jah.
mul täna ka siin nii rõõmus kohtumine ootamatu, et... Ja Ulvilt, kaks poissi siin. No, appi tulid nii. No, ega meie jäägis ei ole, aga sa oled teise. No, abi välja. Jah. Ei ole midagi. Meil on siin täitsa rahulik kõik korras. No jah, mul ei ole praegu aega ka moment. Pikalt rääkida. Ei ole aega lihtsalt. Kuda see? Ein on üles võetud seal. Ei ole. Mu ikka juures. Ei, vaevad küll. Vaatan võibolla järgmine nädala vahetus. Iseks saa. Hea küll. Olgu siis. Natuke jah. Jätta rumal juttu. Ei ole midagi. No olgu siis. Ma pakka. Sa onne võid vaadatud. Mis tuleb õunarku sul? No kaha. Umbes. Ja. Ei oska öelda. Ma ei tea. Aga tüüdi. Mis ära? Kuule näe. Mul vahetus. Selle käinud. Veel õhtu tulin alles. Kuidas seal kodused tööd, ma see näeb, et teatud probleemid on? Ei, no eks ära näeb nüüd asub, aga mõnikad tööd on nüüd. Oled lõidma peab. Nüüd on... Kõik on ära saanud. Ja mis nüüd kutsud teenima selles jäägide kompanis? Lihtsalt oma südame tunnistuse ja Eesti rahvast. Oma kodu kaitsta. Mul on kaks poissi. Üks käis piiri peal oli, saad ta tuli ära, kuna seal teenistus ei olnud see. No ja lihtsalt oma Eesti rahvale kasulik. Nüüd teie kohta öeldakse, et tulete Eesti Vabariigi valitsuse vastu. Kas sa vastate? Ei ole valitsuse vastu. Mul valitsuse vastu ei ole midagi. No mina olen Vene sõjaväe läbi teinud. Mees ma tean, mis Vene kroonus, mis moodi see elu seal käis, noorte sõduriti kasvatamine ja kõik. Ja meil siin on selles suhtes, meil Vene maailm ei jälgi ja me ei taha seda. Kui vana te olete ja... Ma olen 40. Ja kellena olete siin? Ma tahtlikuna, Artur Rodüle.